كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب. Kiban kheun ileumèe, seunang hati geuikuti. Lôn lagèe nyoe, berarti peurintah ileumèe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Tapi untuk bisa mengikuti perintah ilmu, nyan harus mujahadah. Harus latihan. Akhlak nyoe, hasé nyoe, tabeuet lagèe nyoe, peugöt laju akhlak teuh. Han, tateupeue sagai. Ureueng teupeue teuntang akhlak, kon göt akhlak, teupeue. Untuk göt akhlak, mujahadah, latihan, biasakan. Peutama paksakan. Bèk tahawa tanyoe kan beugöt akai, beupaih, tapi han tatem latih theun brat. Ha, karena bak buet göt nyoe brat jih. Na brat? Boh ka. Nyoe tanyong bak droeneuh. Nyoe tabeuet tamita ileumèe na buet göt? Nyoe buet nyang paleng galak nyan. Lumboi that galak lam donya nyoe beuet. Nyoe. Ka, nyan nyoe sulet nyan ka hana galak. Sulet, ji, peugah beutôi lé. Jipareksa buet nyang paleng bahagia, paleng seunang nyan. Nyoe buet mita ileumèe. Nyoe. Kon beutôi. Tapi ka geupeugah, buet nyang paleng göt lam donya nyoe, satu cari ilmu, nyang keudua beramal. Nyoe nyang menjadi modal selamat dari neraka, bahagia untuk selama-lamanya di syurga. Kon tateupeue ata nyan? Tateupeue. Teutapi item. Soe le alasan peugah hase jak beuet kareuna sibok jak u blang, ngon alasan hase jak u blang kareuna sibok jak beuet. Soe le? Balek. Pakon hana jak beuet, hék jak u blang nyoe. Hana tanya. Karena geutanyoe mantong teuturot nafsu, ma kadang hana brat that keunan, ladôm brat that keunan. Lam ulèe geumpeuen saja-saja. Nyan bak teumpat beuet hana trok, bak teumpat ibadah hantom trok geuh nyan, hantom roh geuh nyan. Nyang na mita eumpeuen, eumpeuen saja, uroe malam mita eumpeuen. Han sép uroe geutamah malam. Nyang bèk tapakat mita ileumèe, beribadah. Man na beutôi mita ileumèe, beutôi mai droeneuh. Ka ilôn lheueh-lheueh nyoe. Lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh pajan. Hai meunyoe geumeukat, lheueh-lheueh geumeukat. Aléh pajan lheueh geumeukat. Hana lheueh-lheueh nyan. Jadi piôh, hana geuteu'oh piôh. Hana piôh-piôh. Sai gohlom maté hana piôh. Nyang jak u blang pih, poh pajan lheueh jak u blang. Teutapi meunyoe na akhlak, ék jaga keuseimbangan. Han hancur akhirat ngon mita raseuki. Han meureumpok neuraka ngon geujalani keuhidupan. Tapi meunyoe han sép akhlak, anco udép nyoe, anco akhirat ngon keuhidupan donya. Pakon han tareupok syurga? Gara-gara lôn mita raseuki. Pakon tamong lam neuraka? Gara-gara blang. Pakon lôn tamong lam neuraka? Gara-gara keudè. Macam gara-gara. Pakon droen hana trok u syurga? Gara-gara lôn uroh rumoh tangga. Teutapi nyang namanya akhlak, manusia han akan hancur. Walaupun geuudép lam donya, teutapi mampu geuseulamatkan akhirat.